משוך עבדך אל רצונך. ידי נפש ברחמן משוך עבדך אל רצונך. ירוץ עבדך כמו אייל, ירוץ עבדך כמו אייל. ישתחווה מול הדרך, כי ערב לא ידידותך. מנוף עצוף בכל טעם, כי ערב לא ידידותך. מנוף עצוף בכל טעם. אדוני עזי בעולם, נפשי חולת אהבתך. אדוני עזי בעולם, נפשי חולת אהבתך. אנא אלנה ופנה לה, אנא אלנה ופנה לה. בעולנו המזבח, אז תתחזק ותתרפא. הייתה לך שפחת עולם, אז תתחזק ותתרפא. הייתה לך שפחת עולם. ותחיה מורחמך וחוסנה על פני אהבה. ותחיה מורחמך וחוסנה על פני אהבה. כי זה כמה נקצוף נקצף, כי זה כמה נקצוף נקצף. לראות בתפארת וסך, אנא אלי מחמד ליבי, ושנה ואל תתעלם. אנא אלי מחמד ליבי, ושנה ואל תתעלם. יגלנה ופרוס חביבה לה את סוכת שלומה. יגלנה ופרוס חביבה לה את סוכת שלומה. תאיר ארץ מכבודה, תאיר ארץ מכבודה. ונגילה ונשמחה בך, מהר אהוב כי בא מועד. וחונני כי מעולם, מהר אהוב כי בא מועד. וחונני כי מעולם. יא נה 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 נה, יא נה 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 נה. יא נה נה יא נה נה יא נה נה נה. יא נה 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 יא נה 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 נה. יא נה נה יא נה נה יא נה נה נה. יא נה נה יא נה יא נה נה נה. יא נה נה יא נה נה יא נה נה נה. יא נה נה יא נה יא נה נה נה. יא נה נה יא נה נה. Shabbat Shalom. Shabbat is almost here. We're celebrating together. We'll begin Kabbalat Shabbat on page 11, Lechun Ranana. So Mimi and Helene, please repeat after me. And those of you watching online, please repeat after me extra loud so we can hear you. Lechun Ranana L'Adonai Nariah L'tzui Yishenu Nekadma Fanav V'toda V'zmibot Nariah Lo Lechun Ranina L'Adonai Nariah L'tzui Yishenu Nekadma Fanav V'toda V'zmibot Nariah Lo Lechun Ranina L'Adonai Nariah L'tzui Yishenu Nekadma Fanav V'toda V'zmibot Nariah Lo Ki al gan olam
מלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ, וטורפות הרים לו, אשר לא הים ועשהו, והבשת בידיו יעצרו. בוא נשתחווה ונכרע, נברכה לפני אדוני עושנו. לכו נרנן על אדוני, נריע לצור ישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נביע לו. לכו נרנן על אדוני, נריע לצור ישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נביע לו. כי הוא אלוהינו, ואנחנו אמריתו בצאן ידו. היום אם בקולו תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה, כי יום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, בחנוני גם ראו פועלי. לכו נרנן על אדוני, נריע לצור ישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נביע לו. לכו נרנן על אדוני, נריע לצור ישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נביע לו. 40 שנה עקו בדור, ואומר עם טועה לבב הם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי בפי, אם יבואון על מנוחתי. שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר חדש. Sing unto God all the earth a new song, I will sing unto God a new song. Sing unto God and we'll all sing along, all the earth a new song unto God. Shivu l'Adonai kol haaretz, Shivu l'Adonai shir chadash. You can repeat after me. Yismechu hashamayim v'tagel haaretz, yiram hayam u'melo'o, ya'lo sadai v'chol asher bo, az yironenu kol atzei ya'ar, lifnei Adonai kiva lishpot haaretz, yishpot tevel betzedek v'ami be'emunato. We're at Psalm 97, page 15. Adonai malach tagel haaretz, yismechu im rabim, anan v'arafel savivam, tzedek u'mishpat mechon kiz'o, shlef anav telech u'tlahei saviv tzavav, hayim b'rakat tevel b'ratav tachal haaretz. Flashes of lightning illumine the land, and the earth watches and trembles, and mountains melt like wax at the approach of Adonai, the approach of the Master of all the earth.
אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידיו, יד רשעים יצילם. אור זרעו על הצדיק, ולישרי לב שמחה. אור זרעו על הצדיק, ולישרי לב שמחה. היי היי נה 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 נה, היי נה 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 נה, היי נה נה, היי נה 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 נה, היי נה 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 נה. שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. היי נה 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 נה, היי נה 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 נה, היי נה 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 נה, היי נה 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 נה. I'm going to turn over to page 18. We're in the middle of Psalm 98. And I've been singing this for a few weeks now. It's kind of new. It's written by Cantor Jackie Rafi, a friend of mine. She's the Cantor at Valley Beth Shalom now. And she wrote this with Rabbi Joshua Warshawski, who's coming to visit us later this year. And so it goes like this. You can sing this part. Zamruya, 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 Zamruya. Keep singing that. Zamruya, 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 Bechinor, Bechinor, Bekol Zimra, Zamruya, Bechinor, Bechinor, Bekol Zimra, בחצוצרות בקול שופר, הביאו לבני המלך אדוני. בחצוצרות בקול שופר, הביאו לבני המלך אדוני. זמרויה, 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 בחינור, בחינור, בכל זמרה, זמרויה, בחינור, בחינור, בכל זמרה, בחצוצרות בקול שופר, הביאו לבני המלך אדוני. בחצוצרות בקול שופר, הביאו לבני המלך אדוני. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז. היי היי היי, הבו לאדוני כבוד שמו ישתח, הבו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח. היי, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רעמים. יין עין, כל אדוני חוצב לעבוד אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו אומר כבוד. היי אדוני
למה בו ישב בישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. So, my parents, I can't remember, I may have shared this story before, but when I was a kid, my parents went to some marriage seminar, marriage and family seminar, and they came home from it, and they started this new thing. When it was mostly when my dad came home, but really when anyone came home and the rest of us were there in the house, and we would wait for them at the door if we knew. And when they walked in the door, we would go, like this, when they walked in, and it was like something they learned at the seminar, and it was supposed to make the person feel good, and it became like a sort of a funny thing that we did, but it actually did kind of work too, because you walked, once in a while I got to be that person, and you walked to the door, and everyone's waiting for you, and it was this amazing feeling of they were so happy to see me, and I think about that every time I get to Lecha Dodi, and it's time to welcome Shabbat. And we say that we're welcoming the Shabbat bride. This is also the point where we welcome people in the door who have been in mourning, and my heart goes out to the Wolf family, who tragically lost Michael Wolf this week. They're such a special person and happy person and a member of this community. And I think about greeting them, and I think about greeting the Shabbat with this face of, here you are. We're so happy that you're here. We've been waiting for you. Believe me, I've been waiting for Shabbat. I'm so glad that it's here. So here we go. I'm going to sing on page 24 because we often skip these middle verses. So let's do the middle verses today. La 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 lecha dodi. La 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 likra kala. La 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 pnei Shabbat. Pnei Shabbat nekab. La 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 lecha dodi. La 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 likra kala. La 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 pnei Shabbat. Pnei Shabbat nekab. Nari me'afakumi liv shebigdei tifatechami al yad ben yishai beit halachmi korban nafshi gela. La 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 lecha dodi. La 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 likra kala. La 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 pnei Shabbat. Pnei Shabbat nekab. La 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 lecha dodi. La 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 likra kala. La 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 likra pnei Shabbat. Pnei Shabbat nekabela. Hitorevi Ki ba'orach umi'ori Ori Shidaberi Kevod Adonai Alayich nigla. La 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 lecha dodi. La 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 likrat kala. La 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 pnei Shabbat. Pnei Shabbat nekab. La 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 lecha dodi.
La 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 לקראת קלה La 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 פני שבת פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו עניי עמי נבנתה על צילה La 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 לך דודי La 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 לקראת קלה La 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 פני שבת פני שבת נקבלה La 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 לך דודי La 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 לקראת קלה La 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 פני שבת פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה בואי חלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך במונתך בלילות עלי עשור ועלי נבל עלי היגיון בכינור כי שמחתני אדוני בפועלך מעשה ידיך ארנן and let's join together at this line מגלו מעשה מחשבותיך מגלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך צדיקת אמר יפרח, כארץ בלבנון יזכה. שתלום בבית אדוני בהצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובו מסיבת, השני ברננים יהיו. להגיד כי אשר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות, לביש אדוני עושית זר, אף תקום בתבל בל תימות, נכון כי זכה מאז, מעולם אתה, נזהו נראה
ושאו נערות תוך ים מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. We'll join together on page 30 for Kaddish Yatom if you're in mourning or observing a yard site. Please rise and join me. Yit Gadal ve'yit Kadash Shemei Rabbah. Be'alma divra kirute ve'amlich malchute. B'chayechon v'yomechon v'chayeh dechol Beit Yisrael. B'agalav izman kariv v'miru. Amen. Yehe Shemei Rabbah mevarach la'olam u'lamei almaya. Yit barach ve'yishtabach ve'yit pa'ar v'yitromam ve'yit naseh. Ve'yit hadar ve'yit alev ve'yit halal Shemei dekudsha. Brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, damiram be'alma v'miru. Amen. Yehe shlama rabba min shemaya, dechaim alinu ve'al kol Yisrael v'miru. Amen. Oseh shalom b'imramav hu yaseh shalom, alinu ve'al kol Yisrael v'miru. Amen. Turn to page 39. Baruch hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shebidbaro ma'ariva barafi chokma v'tech shalom v'asneati v'chalim v'azmanim. Umaver yom umevi laila, umavdil ben yom uve laila, Adonai tzvaot shemo, El chai v'kayam, tamid yimloch aleinu leolam va'ed. Baruch atah Adonai, hamari v'aravi. Ahavat olam, Beit Yisrael, Amcha ahavta, Torah u'mitzvot, Chukim u'mishpatim, Otanu limadeta. Alkein Adonai Eloheinu, V'shofenu v'kumeinu, Nasiach b'chukecha, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך
וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. וים שמוע תשמעו מצוותי אשר אנוכי מצווה. שכם נתתי מתר. אדוני אלוהיכם אמת, ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו, בתינו מיד מלאכינו. On the top of page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה ומרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא. אחותך ובניך בוקע ים לפני משה, זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, עמידנו מלכנו לחיים ובשרנו סוכת שלומך. תקננו ונצב טובה מלפניך, מושיענו למען שמך. כן בעדנו ועשה. וצל כנפיך תסתירנו כי ישמרנו מצילנו אתה כי ישמרך. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ובראש עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. On page 46 and we stand. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עודי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים
וביום השביעי שבת וינפש, וביום השביעי שבת וינפש. יתגדל ויקדש שמי רבה, בעלמא דברך קירותי בהמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו אלא מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירה בעלמה ואמרו amen. We take a moment to pray. Shalom Ra'ava Yisrael Amecha Tasim Leolam. Shalom Ra'ava Yisrael Amecha Tasim Leolam. Ki Atahu Melech Adon Lechol HaShalom. Ki לכל השלום, שלום רבה ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רבה ישראל עמך, תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל, בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רבה ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רבה ישראל עמך, תשים לעולם. תשים לעולם, תשים לעולם.
יתגדל ויגדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי, והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בגלו בזמן קריב ומיבוא אמן, יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעלמי עמיה. יתברך וישתבח ויתברך ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירם בעלמה ומיבוא אמן. תתקבל צלות ההון ובטחון דכל ישראל, כל דם והון ושמיה ומיבוא אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ומיבוא אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל, ומיבוא amen. You may be seated, and I'm just going to share like just a nugget of Torah for this week. And I first just want to say, take a moment to say how grateful I am to the CBI community for giving me the opportunity to be your cantor. And I've served CBI and the Greater Orange County Jewish community for more than a decade, but only since July 1st, 5 weeks ago, I think, officially as a member of your clergy team. And I'm so grateful. Special thanks to our president, Phyllis Abrams, who worked really hard to make that happen, as well as Hal Hurwitz and all the members of our board, and Rabbis Spitz, Goldstein, and Greenwald for helping to create this opportunity for me. And I'm just really grateful and excited to be here in this community, serving in this capacity. I just have to say that. And while I've been in the office the last 5 weeks, I've gotten the chance to see up close the efforts of so many people, including the staff and volunteers working together to make this community its best. And one of those efforts has been a dedicated cleanup session in our office and in other portions of the building, spearheaded by the Sklars and the Vishnys. Bob and Marcia Sklar and Natalie and Mike Vishny have been in this building over the past few weeks, organizing closets, throwing out old papers, assembling furniture, and taking care of old books that we no longer need. And in fact, Natalie and Mike Vishny were in here in this building today, loading up old books and papers for the Geniza. And they've made arrangements for some items to be buried in the local cemetery, because it's our custom in Judaism not to throw away books. We never throw away books. And I think that the volunteers went through a whole process of giving away books and donating books, and these are the very final ones that nobody wants and we don't need anymore, and they're old Sidurim and old things. And so it's our custom to put them in a Geniza, or if the Geniza is not available, to bury them. And so Mike and Natalie and the Sklars, they've all worked on this. And today, Natalie and Mike were in here picking up those books to take to the cemetery. In our tradition, we take words very seriously, and we treat our written words with the highest level of care and respect. It has to do with this idea of desecrating the name of God. So we would never want to throw away a piece of paper with sacred words on it. And while I was marveling at the care and hard work of these amazing volunteers, and I've personally benefited from the work that they've been doing as I'm getting myself settled here in the office. And while I was thinking about that, it brought to mind a contrasting headline that I recently saw in the Times of Israel about a group of ultra-Orthodox extremists. You may have seen this story. This has been happening a lot, but this was a particular one that happened just 2 weeks ago, that disrupted a bar mitzvah that was happening at the Kotel. The bar mitzvah was an American family, a boy. It was a small bar mitzvah, the parents, the grandparents, and a few extended family members and the rabbi, and they were holding it in the egalitarian plaza at the Kotel. And dozens of extremists who oppose this kind of prayer gathered around the small bar mitzvah family and blew whistles
while they were trying to daven and read Torah, and shouted words like Nazi and Christian and animal over and over at the bar mitzvah boy. And the report is that the bar mitzvah boy did an amazing job of ignoring them and got all the way through his tefillot and Torah reading. So chazak for that. And at one point, one of the extremists was filmed ripping a page out of a siddur and wiping his nose with it. And that came to my mind today as in contrast to the care that members of this community have taken with our books. And this is not actually a comment on books, though we value books highly and words highly. This is really a comment on how we treat others and how we treat each other. And so on the one hand, we have these amazing volunteers working so hard and packing up these books and carrying them to the cemetery where they're going to be buried. And on the other hand, we have an Orthodox extremist tearing a page out of one and physically desecrating it. This Shabbat is called Shabbat Chazon, the Shabbat of vision. And this comes from the first word of the Haftarah that we'll read tomorrow. It's the first chapter of Isaiah. We always read this Haftarah on the Shabbat prior to Tisha B'Av. It's a lament about how Israel has turned away from God. But the rebellion is not about the religiosity of the people. In the past 3 weeks, we've been in this time of mourning. We call this the 3 weeks because it's the 3 weeks of mourning. And then the past 9 days leading up to Tisha B'Av tomorrow is the 9 days of intensified mourning as we mourn the desecration and the destruction of the temple. But when you read the Haftarah tomorrow, you won't see anything about the temple. You won't see anything about the prophet moaning or bewailing the desecration of the temple. What you will see is this, a question about false religiosity among the people. We hear these words, Lama li rov zivchechem. What do I have? What need have I of all your sacrifices, all these ritualistic things that you're doing, all this religiousness that you're doing, and all your rituals? Lo chafatzti, I don't want them. I don't desire those. Your ceremonies, sana nafshi, they are hateful to my soul. I hate them. So God's saying, I don't need more religious practice. I don't need you to be more frum necessarily. I'm not saying this is about that. What I'm saying is this. Learn to do good. Devote yourselves to justice. Aid the wronged. Uphold the rights of the orphan. Defend the cause of the widow. Come, let us reach an understanding, says the Lord. Be your sins like crimson. They can turn snow white. Be they red as dyed wool, they can become like fleece. A religion that values the symbols of religiosity or even the rules or the so-called rules more than this is a false religion. And as we're in this time of the 3 weeks and we read this Haftarah just before Tisha B'Av, I think what the rabbis are telling us is that actually this time of mourning, though it's about the destruction of the temple, it's actually not about that. It's about something more than that. It's about this false sense of religion that was happening at the temple and instead neglecting each other and not respecting one another. And my prayer for us this Shabbat Chazon is that our vision will be that of a new temple, not of the building of the temple necessarily, but a way of living that takes these words seriously. Shabbat Shalom. Turn to page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כאן, וגורם
המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסר ארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, עמד מלכנו אפס זולתו, כך כתוב בתורתו, וידעת היום והושבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. על כן נקבל לך אדוני אלוהינו לראות מהרה בתפארת ובזכר להעביר גילולים מן הארץ והלילים קרות יקרים. שדב. הכתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו If you are in mourning or observing a yard site, join me on page 58 for Kaddish Yatom, and we extend condolences to the Wolf family, to Jackie Wolf, and the entire family on the passing of Michael Wolf. Yit Gadal ve'yit Kadash Shemei Rabbah. Be'alma divra kirute ve'amlich malchute b'chayechon uvyomechon uv'chaye d'chol Beit Yisrael. V'agala u'vizman kariv v'miru. Amen. Yehe Shemei Rabbah mevarach la'olam olamei almaya. Yitbarak ve'yishtabach ve'yitpa'ar v'yitromam ve'yitnaseh ve'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shemei d'kudsha brichu la'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata damiram b'alima v'miru. Amen. Yehe shlama Rabbah min Shemaya v'chaim alinu ve'al kol Yisrael v'miru. Amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom alinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'miru. Amen. Shabbat shalom, everybody. Thank you for coming. Thank you for being here. Thank you for watching. Thank you for being together as a community in all the various forms that we can be. Tomorrow morning, we have services here in person at 9:30 and also live streamed. Tomorrow is also CBI Coastal in University Park. And tomorrow night is Erev Tisha B'Av at 8:30, just after Shabbat. Join us here at CBI and also on our YouTube channel. We'll be doing Mariv and chanting the book of Echa together. So please come for that. If you're coming, bring your flashlight. We're going to be by candlelight, so you might want your flashlight or maybe your book light so you can see the book. Shabbat shalom, everybody. Shalom aleichem, malachi hasharet, malachi elyon, mi melech malachi hamlachim hakadosh baruch hu. Boachem leshalom, malachi hashalom, malachi elyon, mi melech malachi hamlachim hakadosh baruch hu. Baruchuni leshalom, malachi hashalom, malachi elyon, mi melech malachi hamlachim hakadosh baruch hu. Tzedchem leshalom,
השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שבת שלום.